Thomas chuffed quickly into the quarry. James was in a siding. He saw Thomas and was worried. The quarry was quiet. 石切り場ですよ。さあ、どうぞソドー島の音を聞いてください。The great composer listened. But there aren't any sounds at all. Then there was a loud whistle. It was James. A tune popped into the great composer's head. Yeah. Hello, Thomas. どうしてここにいるの、ジェームス。石切り場はお休みなのに。汽笛を鳴らさないでよ。ソドー島の音が作曲家さんに聞こえなくなっちゃう。Then there was trouble. Thomas, look out! Thomas stopped just in time. My special tune! Thomas felt terrible. 本当にごめんなさい。僕のせいでせっかく作った曲を台無しにしてしまいました。だけど、どうやって作ったんですか？みんなの音がうるさくて島の音が聞こえなかったのに。But your noisy friends sounded wonderful, Thomas. じゃあ、みんなのうるさい音がソドー島の音だったってことですか？ Of course. But now it is too late. The concert will have to be starting very soon, and we have no tune. Then an idea bubbled in Thomas's boiler. もしかしたらなんとかなるかもしれません。ジェームス、君も手伝ってくれる？ Of course I will, Thomas.